Шӑп ачасене хӳтӗлемелли пӗтӗм тӗнчери кун республика тӗп хулинче тӗлӗнмелле вӑйлӑ та ҫав вӑхӑтрах питӗ сӑпайлӑ концерт иртрӗ. Сӑпайлӑ, шавлӑ рекламӑсӑр пулнӑран тата Турра мухтаса юрланӑран. Шурӑ Шупашкар пирвайхи хут Мускаври хор юрри ӑстисем ятлӑ пысӑк академи хорне йышӑнчӗ. Ҫак коллектив концертне курмашкӑн мускавсем те вӑрӑм черете тӑраҫҫӗ. Раҫҫей халӑх артисчӗ Лев Конторович ертсе пыракан хор кӑҫал 85 ҫул тултарчӗ. Ҫав хушӑра вӗсем сцена ҫине 5000 ытла юрӑ кӑларнӑ. Репертуарта православи витӗмӗ уйрӑмах палӑрса тӑрать. Вырӑс тата ют ҫӗршывсен классики, халӑх юррисем те пур. Хор шӑрантаракан произведенисем Раҫҫейӗн ылтӑн фондне кӗнӗ. Юрӑсем Раҫҫей Президенчӗсен инаугурацийӗсенчен те юлмаҫҫӗ. Ҫав чаплӑ уява яланах чӗнеҫҫӗ вӗсене. Паллӑ чӑваш режиссерӗ Иосиф Трер хӑйне музыкҫӑ тесе шутламасть, ҫапах та вӑл пысӑк академи хорӗн ӑсталӑхӗпе чунтан киленет. Эпир чӑвашсем хамӑра хамӑр мухтама юрататпӑр. Ҫавӑнпа та чӑн-чӑн пысӑк коллективсене ҫапах та сайра итлетпӗр, сайра куратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн мухтавлӑ чӑваш халӑхӗ паян ҫак зала лӑк тултарманнишӗн кӑштах куляннине пӗлтерме пултаратӑп. Мӗншӗн тесессӗн кун пекки ҫав тери сайра, кун пек хоршӑн кирек мӗнле ӗҫе, хуйӑха пӑрахса та килсе ларма пулать. Мӗнрен мар, репертуарӗнчен мар. Репертуарӗ вӑйлӑ. Репертуарӗ, паллах, православи чиркӳ хорӗ. Анчах эпӗ кунта чиркӳри ҫынна та курмастӑп, чӑваш тӗнӗпе пурӑнаканнисене те курмастӑп. Ҫавӑнпа та кунта килнисемшӗн савӑнса, мускавсемшӗн савӑнса, вӗсем мускавсемшӗн ҫеҫ мар, вӗсем тӗнчепе ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пурне те ҫакӑн пек чухне сиктерсе ан хӑварӑр, юлташсем, тесе калас килет. Паллӑ та мӑнаҫлӑ хорпа пӗрле хамӑр коллективсем те Чӑваш академи драма театрӗнчи концерта хутшӑнчӗҫ. Павлов ячӗллӗ музыка училищипе Ҫӗнӗ Шупашкарти Глория ача-пӑча хорӗ. Сӑмах май, концерта билет сутнӑ укҫан пӗр пайне ӑна пулӑшмашкӑн куҫарнӑ. Мускавсем чӑннипех те чӑвашри хор искусствине кӑмӑллакансене уяв парнелерӗҫ. Нумай-нумай вӑхӑт асӑнмалӑх тата савӑнмалӑх. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика.